Kastalatibyan! Ket ita! Adto iti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao akunana. Ti panagbabawi at dalata iti udi. Tampok ditoy programa tayo. Kastalatibyan! Adda ka din na isang butyo anasagad idi kalma na nakaw. Damdamagan ni Mariberta no may daka no agsag ka. May sa laki nun lang, tanasapa mo tanagal sa di anak yaw, nanang. Apay ngamin anasapa anagalsa. Kat ado met ti danom tanapigsa met ti tudo na. Anyapay nga iti amuyo agapuna. Amuyon ano apay? Unay kat ni bakitain. Tay bagampay laang matkin ni nanang. Ay, masiro ko no anya ti kayat mo asawan. Awan mo na nakaw. Pumuraw ton jewa kastamlatan. Kastalatibiyag. Nanang. No pimuraw jaywak. Siguradaw adisintin ton to anak yaw. Amangan pa ikiti binigat anak akurbata ka mapanidya taltalon. Di da pa ikat ibaga nga dala kay pastor dito'y taltalon. Ngam sana pastor nga agkasaba. No di kat, pastor tinwang. Husto tako nam anak ko. Amang dapay kat mangibaga abala ti amang. Ay, atulamin ditang ibagbagayaw. Hintayaw, tanay, aldawain. Weno saan, umunak langan, tas maruno ka ito. Numuna ko na, ngam intun kuan sa baligayam ti ayan mo. Hindi nanang may. Iji taltalon ti paparan may. Awanin ti sa balipay. Talaga tata nga iji taltalon? Saan nga tanga ijay lubong ni tagtagainap? Anya ko ba nga lubong ti tagtagainap? Ngamin, numabartag kayo, kat ibagayo akasla kayo nagtagtagainap. Tasaan yung nga amo ti inararamid yun? Shh! Sikang hubing ka, Wala. Di kay ikan iti kwartam numapan kag-eskwela. Pagpaisumot ti bagbaga ta anak mo. Ipangpangrunam mo't ngamin ti arak. Ay naanak kaw, denggam da ito'y ibaga. Ti panagbabaway, at dalata iti uday. Naikat ni Ray. Sigurado manan asa bali tinaturong na. Ay! Ay. Aldawan! Nagkapam aya! Ado ko man tinaradom. Ay, unay kat ni darling ko na ya. Di ka ka tinagungungay tapno saan ka bumakit? Nabayagan abim makit ti tao gapo iti aramid mo. Ipakom tanong mo no kayam ti umaradaw. Ay, kabayla ka. Di oray man patisiga. Ay, salbag ka kitay. Ala, ipakom kitay, taiso pa amalpas. Wala, underline. Ay sus. Agdiwar-diwar ka man. Iton kon, may subsob ka dita. Ay, sardan kan. Amano, disgrasya ka dita. Ore agdiwar-diwar takabay lang mo at bakit no kayat mo umay ka man dito harakupan ka man kita nabartag ka man ngaminan ka. Ay no, husto tay birbir ngasdakan ka. Rey nga ari-ari ti arak. Madi ka pa iti birngas ka. Ari ko naman! Diyak kabukan ka! Arak sa tipan nakadanom mo! Maya tilamuyot na to'y arak. Pare, makaginawa ti karabukob. Pare, marurudmat ni bakit mo anang panaw kan kay Jay taltalon idi kalman? Kasjay lang mata ni bakit ko para ngamno ko Pare. Ni bakit mo mati sumungan? Sos. Mailiw siguro man na. So umay na manin sukuran. Nagsaya aten ngay. No iliw tiga po na nga umay. Angam no saan ngay? Saan nino ti ayan wang? Aldawan. Namadda ka pa ilaang ditoy. Nasdown tainwang. Ayan na, tayo nakipalinong. Aday dyan nakaiwaywayan na. Basta mapan kay jay. Ta sigurado nga
Dayjay. Amok nga dayjay nakaiwaywayan na. Ngam sa dino nga rod dayta, nakaiwaywayan na. Ay, mabit man lang, darling. Isyat mo man ba? Pare, isyat man ni darling ko. Tapos may katipudot ti ulo na. Jay, saludsod ko ti sungbatam. Ayan, Jay Nwang. Jay Turod. Jay Turod, ti Daya. Jay asitig ti kayo dalipawang. Makalinong ijayan. At Jay rabaw ti taga. Awan ti pagka ipulipulan na ijay. Bakit? Agawin kaki din tagsagana ka. Tenton sumangputa. Oray, saan ka na sumangsangpot? Di tamog! Nakaraapan dagiti kaaruba. Datayon sa langan ti saan. Wan ananang, dahito itumot anak yo. Jay arak ti kanayon na paglangoyan. Nalpas dan to amin nun. Datao langan ti saan. Unay kita paglangoyanan. Inumaglaang mo. Diyak ba't paglanglangoyan? Ni bagat mo't nalabos ti panagsasaw na. Ay, unay kangaminan ay anak ko. Inton kwan apitem ti bunga ti kaiinom mo. Tay kunak nga rudan. Ti panagbabaway at dalata iti uday. Nagsayatan ngay nanang nagbunga gayam ti panaginom ko iti arak. Ay saus ti nakiramraman iti kinapilosopom. Uminom iti arak ti paglaingam. Nanang, isungarod nga inaramid na ti arak. Tapno, inuman. Tidagas na agad, no makita yung angal-ngalag di arak. Ay agtalnakan. Isu nga awan dudur asam. Tati kwartam, igat-gatang mula ang iti arak. Nagsayaatan ngay kumano denggen na kami rey. Amom, kuna dagiti manakam at tao, at ikano tao abartikero kat kurang ti panagpampanunot na. Kurang da iti sireb. Una yan. Pagkitkitaan nyo kanya, kurang nga kiti kinasireb. Kagpay sumot. Tadi mo mapanunot dagito asaludsod. Umuna. Ada pagsayaatan na iti pamilyam ti panagin inom mo. May kadwa. Mayat nga tay ti salunat mo ti arak. May katlo. Ada ka di matultulungam, gapo iti kasta pa naging inom mo. Ala, no ammom asong batan dagita, kaawatan analaing ka. Ngem no palso ti sungbat mo, awan apulos ti ammom. Dayta ti kayat ko nga ibagaken ka. Kasano nga ibagam dayta? Kat napatag kayo mat kanya. Hay, aramid ti pakakitaan. Saan kami anaragsak? No makit-kita da ka anabarteng. Lakay! Umay ka pa'y ditoy! Umay ka pa'y agmerienda! Mabit lang bagay! Telipas ko pa'y dito yung basit at kinalay! Umay to kano dananang kanlili ditoy! Ta umay da tatulungan! Nasayat mo't basit mo't lagi din dito Masapang arot amalpas, no may da! Dito'y magayang basit at kinalang ti saan pa'y laang analpas. Ay, uwan anak! Masapa amalpas dito'y taimay kayo. Maitakap tayo araupan. Apay, tatang. Aputan nyo matatyan nyo. Kung nagpaiso. Apay ang lakay. Kanya tinapasamak. Ala! Ay, saus! Apay ang anak ka. Agbakbakwar ka matang. Ay, nakanda. Namamlingan sama it. Lili, inka mga ti bulong ti bayabas. Ta ipaangot tayo ka ni tatang mo. Ang mga nunamamlingan nga agpaiso. Ay, naanak ko. Anya ka no ti sakit ni Ray. Ulcer ka no, nanang. Naala na iti kaiinom na. Nakarkaro no kasday nga awan karga ti tiyan na kat uminom iti arak. Ken no saan amangan iti husto nga oras. Nagpakadak ken kwa na, nanang. Taumay ko alaan dagiti daddo mausar iti ospital. Nanang, ada ka dita aminan? Amangan no adapay kurang na. Ay, mabit lang takitaag anak ko. Ne, awan mo ting kargam abaso. Awan ti paginuman na. Ala, ingka mangala anak ko, masapol day dyan ni tatang mo. Wan, nanang. Ay, alakat mapanak to nga rudan ananang. Agsubli ako ni di ospital. Sige nga rudan ako. Agananad ka. Pag
Bakit? Anya ka ditimbagat ti doktor sakit ko. Ada ka no ulcer mo. Nagpagatang iti agas kas kada dextrose. Tanakapsot ka kano. Naalam ka no iti kaiinom mo iti arak. Kun maladaw apanangan mo. Kasano? Oray ngamin mabisin ka kat umininom ka iti arak. Manipod ita. Awanan ti uminom iti arak. Adanyag kapsutak. Ano sa anak nga uminom iti arak? Kastam lang nga ruden. Arak pala ang ti pampanunutam. Bayam, taibagak ije doktor mo nga arak ti ikabil mi ije dextrose mo. May mayat sa ngagpaiso day ta tapno maminggakan. Kayat mo ka din mamingga agaon? Maalam pala ti mangrabak. Kasta lang nga ruden ti kasasaad mo. Kasta la ti biyag. Bakit? Di ka la marabakan. Umisam kamit. Agparparikot ka manin. No kayat mo asa anak nga agparikot. Agpaimbag ka, tagawid tan. Kan saan kan nga agin inom iti arak. Siguro, mabibiit laing ti panagimbag ka. No inumag laing ti karga na ita dextrose ka ba No mapikunak kan ka, panawan kan di ti ospital. Among bakit? No nakamisuot ka, hay? Adda pumintas ka. Ay naapo aya. Masakit nga taya ti bambantaya kuno bulbul lagaw. Kasla saan ka mo ta masakit? Bakit? Di pa ya mamaw. Siyak day to'y nilakay mo. To'y nagwapo nga asawa. Ay no, uray kalakit din aya. Ilaing mo lakit din amang rabak. Ha? Uray kasanon ti pungtod kandanag ko. Mangrabrabak kalata. Unay kalakit din aya bakit? Kat no ay ayating ka. Ita tanakaawid ka na anak ko. Amom siguron ti maiparit nga aramidam. Kandagi ti maiparit nga ipaunang mau. Nanang, di kay madanagan. Tanapigsa to'y anak yaw. Daanag yukit din. Agpada kayo kini Brenda. Tila pagdandanagan yaw. Naira na laang mo, di pa naka-hospital ka. Tungpalan na kami. No di mo kaya ti tumangad iti barsa nga. Ay, adayo ang mapasamak na ita. Sa anak at tumangat iti barsa nga. Tapay payatak laang di barsa nga. Ay, dumgag ka di anak ka. Kita tinapasamakan ka. Apay asing marunong kamot nandito'y taltalon, lakay. Tanggadam kumapay mo't aday ta sakit mo, sakbay at tumapog ka manan. Nagmun aya bakit? Nagimbaga ka Pare, kumusta nga Mayatain? Ay, ganggan natin sa mo tintiyag trabaho. Ang mga numabignat ka. Ulmat nga mayin, pare. Mayat mo agtanggad ka, tapno sigurado. Pare, tagtanggad, jay naganak. Jakmut naganak. Naganak ka dila ang tagtanggad. Pati agsakit Tanggadam, tapno saan ka mapasublian ako nada. Dayta, tidakkel akam malay. Numarik na anapig sa tibagay. Saan ka apaspasulay? Trabaho kitay, tapno addag sirbe tibagay. Kas tala tibiyag. Addalat ta irason mo. Ay na, kasano nga tano adamanan mapasamak mo? Kastan tupay nga tati ibagam? Niray, isumot laeng ide. Ita, kan intunto. Ay na, seryoso ang mamutlakay ti saritaan. Kanayon kalaangan, agrabrabak. Nay, papa naman akaw. Aldaw ti Domingo ita. Di mo kunahan amapan kay jay taltalaon. Saan nanang? Saan nga iti taltalon ti papanak? Inaklaeng dita. Agaliwak sayak man mat. Agaliwaksay? Wano mapan mo manan sarakan dagiti padam nga iti arak. Anya laki din ayan, di ba kahit binunyagam matan ida iti Agpay sumot nga kayo amin. Ay naanak ka, liklikam ka di pa iti uminom iti arak. Laglagi pa, kay imbag mo pa ilaan. Uwen ka di, makitan to. Anya makitan to? Ay na, sika talaga. No saan mo akayat ipaisuro, makamo ka nga rudan iti biyag mo. Anya launay ay aday tang arak, ta saan mo amaliklikan.
Naimas ay adayta. Kat no nagsanger, kanda pa ay. Inakaon. Na, ay, Unay lakit din ay ati anak ko. Anya nga ta ay ati aramidan, tapno isardeng na ti agbartag. day takot ti parikot nanang. Imbaglakit din tasan akasla kadagiti daduma ano mabartek da, nauyong da kadagiti kabbalay da. Day tamot ti pagyamyaman na kanak ko. Tauray ungtan ta, ikat-katawan na lata. Uray to pa ideda kami di ospital. Madandanagan lang arudon, agpakpakatawa pa ilaang. Ay na, parikot ta talaga day jay alalaki, nanang. Day, apay anak ko, nakakalugong kamay, papanam. Aldawon, ngamawan pa ni Ray. Ang mga nunas doon tay kakaiso na ano ang tayo. Ay sausapay nagdaga ang tinay. Nagputot ti panawang. Napanan namanan ay Anya pa'y ngay. Amuyo latan Sige, inako nana. Ay na, nangipanandangatan itinwang. Awan mo't dito'y pagpalpalinungan na. Ay na, sabalin sa daytoyan Ay, diyak makita tinwang. Napanan ngamin ay aday diya tao. Awan na talaga. Ay, agawid ako na. Wano saan? Mapan ko surutan ni Ray ti ayan dagiti barkada na. Ang mga no damanan ijay. Damagag no sa dino tinangi pagudan na itinwang. Adadang agpayso maagiinom ijay. Nabartag kayo sa mo tayo. Siyak saan ba? Tiloko na. Mangmangag ko ti saritaan da dito. Pwede na bartag, tabasit pwede na itom tayo. Mapanak man iti ayan da. Ito lang tinaunom tayo. Anyat orasan! Ayan dyan, Wang! Impalinong mo, wano saan? Nagpaiso, anyat orasan. Altawan, sapayag, may salayang ginuang ko. Ay na, anyat orasan ngay! Awanan! Nas doon dyan, Wang! Tanagpudot ti panawan! Ala, ang kakitaan! Kat maipasigurado kan ka nga amangan no saan mon amadanon nga agang angas dyan, Wang mo! Bakit? Kwa? Sige naman ka! Jay! Ti amom, iti daytoy nga oras, si bibiyag pa ijay nuang mo! Pagawanindak nanang, Brenda. Ijaking kakara ti amin. Ay, day tanto mo lang amin agin inom ti amaw. Sige, gatangan nyo amin nga arak kadagiti amin at tiyanggikan paglakwan iti arak. Ipan mo iti ayan jay natay anwang mo. Ijay yung nga inuman. Ilabay yung ti arak, ijay si bubukol anwang. Siguro, matnag kan mabsog kayo matan. Tapno sana sayang jay nwang. Si bubukol asidaw nyo. Ay, Malas kayo, gapo iti kaiinom nyo. Nabaybay amon ti kakaiso na anwang tayo. Nga iso ti pagubobram. Si kanti ipakok iti arado. Taawan mo tang tinwang apagar-arado tayo. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Ti panagbabawi at dalata iti udi. Tampok ditoy programa tayo. Kas talatibiyag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon ni Teresa Kalay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 Kenda ito'y ngestasyon Kas talatibiyag. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.